Yen konsem foforo emu a na NDC fo wono a etoton enam yi ebi Axim ene enzema ewo ye enzema East Bensi ni mu ewo Western Region na satoye mantem ni mu no wo de ade hwede mu oden ato opanyina wono ene NDC amonyoko no yi ni so me Frank Atuni mampanyida da Johm Mahama nim se wosrada omoye mma no munim faso a eya na emma ede ba memmu mu nti no ena no adaje na opoku a wo boni din professor so o meta ni ntiem na nkomo mpre mampanyina adwa no ebre no saso a omo no adi Sese ya NDC amanyoku a eni aban mu ato aba eyi wonom flag bearer ene emrahebedwamu ane musifu ane nyine ya ahoboa ya woye ede atwen afempinu ene aduonunan abato no kade ba ko esese Johm Mahama eye ene se obeyi na bedi akire afempinu ene aduonu abato ani mu no ampanyin dada Johm Mahama eyi professor Gina no poku agimai se wono ene obe na bedi akire na nam sansem hu nti wonom a woton nam ewo Axim Ayen some trophy nhyiamu no na wonom ade atudwa se wonom de wohu ne se so mampanyin da dai san yi mami ya e mane na bedi akira ebeboa pa Mavis Kofi branch women organizer was sign so eton nam ne nti a wonom ade sa adwenkyire atudwa no wakirem ya pede ya mame na opoku agyeman ya nana ya yan papa Mahama no running mate onu nti ya papa Mahama chaw mame na yan besi afudam no ya ped wo aye NDC party no anu no be ye botum ye ni na didwuma mani edwuma no wa hwani senti ndo oye besia anu no ne mayen besia afo ye na ntini yesle NDC mpanyimfo ye national executive ni nyina wombo baden wombo ayen besia afo no Alice Arthur eye branch secretary ewo NDC Axim ono so edensem bi eto aso Professor na opoku agima eti ene ya branch transfer wa keke bara na ba yo ve edweka ba ho na ya ma president Mahama ya de edweka mo ya be ya ha wotela sentime ya ba leke ya ma na ya ma ya kuna ke Mahama fa ikwa ya ma na opoku agima ne professor na ya ma ya kuna ke wo fa yokwa ya teteke ma ne bi akuna ka ba ya ma be fike ya ma ko ya kore ya da mala mu yeku fara me ya wo blofusu azo wokela ya ma ne ya kuna ke ba fa ba kwa yeti ya sra ya papa Mahama ke ya sela ya fa omblase ya sra ke over ya ma na professor Adom over ya ho na ya ma ala ya da bof ma na yeku e woke ya